Nɛr mal kɛ nhiam canɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn lät Gambɛl nyin kä rɔ̱diɛn kecä. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn wun wär mi canɛ ki ta̱ŋ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn nak kecä banɛ jɛ liŋ kɛl. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wec kɛ Itaŋ, Itaŋ cɔal special woreda kä Gambɛla kä Ethiopia. Itaŋ woreda ŋa̱ckɛ jɛ ni diaal ɛmɛ dan tuɔɔk thi̱n, ji̱n gua̱a̱th dan la ko̱r tuɔɔk thi̱n bɛ kulɛ wä rɛy wec kä Gambɛla kɛɛliw. Kä ni ti la ja tuŋ ni ciaŋ kɛ bär, cɛ ni tin kɔn tin nak kɛ Nuäär gua̱a̱th mi tëë rɛy kakä thi̱n kɛ bär tuɔɔk ɛmɔ. Ɛn Nuäär dan ca näk nak jɛ rɛy kakädɛ kä ŋɔdɛ. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ce̱t mi cia jɛ liŋ. Ɛn update banɛ ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɔ tëëkɛ ruacni ca lat ni ɣöö kɛn itin kɔn ti nak kɛ wun wärä nɔmɔ kä ŋɔdɛ kä Itaŋ special woreda. Wa kɛn kɛ kadroni kiɛ ni itin kɔn tin militia ni bär. Wa kɛn itin kɔn tin lat kɛ nɔmɔ nɔ. Wa kɛn ti kɛ connection kɛn itin kɔn tin la politician ni nyiŋ bär. Ko bi kɛn kumɛ mɛ dan ruac kɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl kɛnɛ Mister Alemitu bi kɛn ɛ yar. Gua̱a̱th ɛmɛ kua ruac lɛ thop ɛn ɣöö mi dee kɛn kua da̱ŋ rɛw ti dee kɛn duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee mal dee ri thi̱n kɛ jɛ dee kɛn rialikä dee a gɔaa. Ko nɛmɛ bɛ jaŋni community ni da̱ŋ rɛw ko ci mal cɛ bi dee thi̱n mi wä duɔ̱ɔ̱r wɛ wä nhiam mi nɔnɔ. Gua̱a̱th ëëdan ca Nuäär näk ɛn tämɛ ca Nuäär nyɔk ɛ näk. Kä nɔmɔ la tuɔɔk bɛr ni ciaŋ. Kä ŋot ɛn rɛy kumɛ kä ca justice ca yɛ bi thöp. Kä ni tin kɔn ɛ la̱t kɛ ti jiäk. Yɔ mi ɛ Nuäär ɛn ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee kɛn mɛ naan ca la loc ɛ bɛr ba wä Nuäär jiäk. Ci gaat Nuäär bä ci kɛn mät bä kam ni kɛn kä rɔ̱diɛn. Ala kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ a luc rɔ̱diɛn mi ci raan wä ruac ɛn ɣöö mɛn ca lat i̱ mi jiäk. Ba gui̱n jɛ ɣöö ji̱n yɛr ni ŋu, yɛr ni kumɛ. Kä jɛn ɔ nak ni gaat Nuääri. Ɛn mi ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö dee jɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Ko ɛn nɛmɛ mi wee wä nhiam bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ nyɔk ce̱tkɛ ta̱a̱ ëëdan. Ɛ nyɔk mɛn ba ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ala Nuääri kɛlɛ majority mɔ kua lɔ guɔ̱r ɛ bɛr. Ɛ Nuääri la kɔny ni lɔcdiɛn ci ɣöö ci kɛn mɛn an jiäk ɛ latdɛ kɛ ci kɛn ɛ ŋäc. Ŋäc kɛnɛ. Kua ɣöö dɔ̱ŋ mi ti lɔc naath tëëkɛ diɔ̱k ko dee kua̱r ti nhiam dee kɛn naath dee kɛn kä mat. Ɛ jɛn ɛmɔ la guic kɛ mɔ ni ɣöö ba cu päl dɔ̱ŋ bi kuäär rialikä. Nɛmɛ ɛ jɛn dan diɛ liŋ kɛ kui̱ ramdan ëë ca näk rɛy wec kä Itaŋ special woreda wun Nuäär kä ɛn ɣöö nɛy ti kɔn nak jɛ kɛ militia ni nyiŋ bär ti guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti politician ni ti kɛn kɛ ti thi̱n la politician bär. Jɛn dan dee kɔn liŋ bia tekɛ mal. Bye bye.